Värvid. Värvid. Цвета. Punane. Punane. Красный. Punane auto sõitab kiiresti. Punane auto sõidab kiiresti. Красная машина едет быстро. Ma armastan seda punast kleiti. Ma armastan seda punast kleiti. Я люблю это красное платье. Punase maja uks on lahti. Punase maja uks on lahti. Dверь красного дома открыта. Ma ostsin eile punase kübara. Ma ostsin eile punase kübara. Я вчера купила красную шляпу. Lapsed mängivad punase palliga. Lapsed mängivad punase palliga. Дети играют красным мячом. See on kõige ilusam punane roos. See on kõige ilusam punane roos. Это самая красивая красная роза. Ma nägin teel punast bussi. Ma nägin teel punast bussi. Я видела на дороге красный автобус. Punane õun on maitsev. Punane õun on maitsev. Красное яблоко вкусное. Ta joonistas punase südame. Ta joonistas punase südame. Он нарисовал красное сердце. Punase telefoni ekraan on katki. Punase telefoni ekraan on katki. Экран красного телефона разбит. Ma nägin punast rongi jaamas. Ma nägin punast rongi jaamas. Я видела красный поезд на вокзале. Oranž. Oranž. Оранжевый. Oranž päikeseloojang on ilus. Oranž päikeseloojang on ilus. Оранжевый закат красивый. Ma sõin täna oranži apelsini. Ma sõin täna oranži apelsini. Я сегодня съела оранжевый апельсин. Oranži jope hind oli kallis. Oranži jope hind oli kallis. Цена оранжевой куртки была высокой. Ta kandis oranži mütsi. Ta kandis oranži mütsi. Он носил оранжевую шапку. Meil on kodus oranž diivan. Meil on kodus oranž diivan. У нас дома оранжевый диван. Ma näen oranži lehte puu all. Ma näen oranži lehte puu all. Я вижу оранжевый лист под деревом. Oranž värv sobib sügisega hästi. Oranž värv sobib sügisega hästi. Оранжевый цвет хорошо подходит осени. Oranž kass magab aknal. Oranž kass magab aknal. Оранжевый кот спит на окне. Ma sain sünnipäevaks oranži kingituse. Ma sain sünnipäevaks oranži kingituse. Я получила на день рождения оранжевый подарок. Oranži laterna valgus oli soe. Oranži laterna valgus oli soe. Свет оранжевого фонаря был теплым. Ta värvis seina oranžiks. Ta värvis seina oranžiks. Он покрасил стену в оранжевый. Kollane. Kollane. Желтый. Kollane lill kasvab aias. Kollane lill kasvab aias. Желтый цветок растет в саду. Ma armastan kollast värvi. Ma armastan kollast värvi. Я люблю желтый цвет. Kollase auto omanik on mu naaber. Kollase auto omanik on mu naaber. Vладелец желтой машины – мой сосед. Ta ostis kollase kleidi. Ta ostis kollase kleidi. Она купила желтое платье. Lapsed joonistasid kollase päikese. Lapsed joonistasid kollase päikese. Дети нарисовали желтое солнце. Ma nägin kollast lindu aknal. Ma nägin kollast lindu aknal. Я видела желтую птицу на окне. Kollane vihmavari on väga ere. Kollane vihmavari on väga ere. Желтый зонт очень яркий. Kollane takso on Tallinnas tavaline. Kollane takso on Tallinnas tavaline. Желтое такси в Таллине – обычное дело. Ma leidsin kollase pliiatsi lauasahtlist. Ma leidsin kollase pliiatsi lauasahtlist. Я нашла желтый карандаш в ящике стола. Kollase maja aknad on suured. Kollase maja aknad on suured. Окна желтого дома большие. Ta kandis kollaseid päikeseprill. Ta kandis kollaseid päikeseprille. Он носил желтые солнцезащитные очки. Roheline. Roheline. Зеленый. Roheline mets on rahulik. Roheline mets on rahulik. Зеленый лес тихий. Ma tahan osta rohelise särgi. Ma tahan osta rohelise särgi. Я хочу купить зеленую рубашку. Rohelise metsa vaikus on rahustav. Rohelise metsa vaikus on rahustav. Тишина зеленого леса успокаивает. Ta kandis rohelist mütsi. Ta kandis rohelist mütsi. Он носил зеленую шапку. Meil on aias roheline pink. Meil on aias roheline pink. У нас в саду зеленая скамейка. Ma nägin rohelist mootorrat. Ma nägin rohelist mootorratast. Я видела зеленый мотоцикл. Roheline tee on tervislik. Roheline tee on tervislik. Зеленый чай полезный. Roheline aed on täis lilli. Roheline aed on täis lilli. Зеленый сад полон цветов. Ma istutasin rohelise puu. Ma istutasin rohelise puu õue.
Я посадила зеленое дерево во дворе. rohelise raamatu gaas on kulunud. rohelise raamatu gaas on kulunud. Обложка зеленой книги потертая. ta ostis rohelise jalgratta. ta ostis rohelise jalgratta. Он купил зеленый велосипед. sinine. sinine. Синий. sinine meri on täna vaikne. sinine meri on täna vaikne. Синее море сегодня тихое. mulle meeldib see sinine kleid. mulle meeldib see sinine kleit. Мне нравится это синее платье. sinise mere vesi on külm. sinise mere vesi on külm. Вода синего моря холодная. ta ostis sinise auto. ta ostis sinise auto. Он купил синюю машину. lapsed ujuvad sinises basseinis. lapsed ujuvad sinises basseinis. Дети плавают в синем бассейне. ma vaatan sinist merd. ma vaatan sinist merd. Я смотрю на синее море. sinine taevas tähendab head ilma. sinine taevas tähendab head ilma. Синее небо означает хорошую погоду. sinine lind lendas aknast mööda. sinine lind lendas aknast mööda. Синяя птица пролетела мимо окна. ma kandsin sinist salli. ma kandsin sinist salli. Я носила синий шарф. sinise vihmavarju käepide on katki. sinise vihmavarju käepide on katki. Ручка синего зонта сломана. ta jõi sinisest tassist teed. ta jõi sinisest tassist teed. Он пил чай из синей чашки. lilla. lilla. Фиолетовый. lilla kleit sobib sulle hästi. lilla kleit sobib sulle hästi. Фиолетовое платье тебе очень идет. ma ostan lilla kleidi. ma ostan lilla kleidi. Я покупаю фиолетовое платье. lilla lille lõhn on tugev. lilla lille lõhn on tugev. Запах фиолетового цветка сильный. ta kandis lillat kampsunit. ta kandis lillat kampsunit. Она носила фиолетовый свитер. meil kasvavad aias lillad lilled. meil kasvavad aias lillad lilled. У нас в саду rastут фиолетовые цветы. ma nägin lillat autot parklas. ma nägin lillat autot parklas. Я видела фиолетовую машину на парковке. lilla värv on kuninglik. lilla värv on kuninglik. Фиолетовый цвет – королевский. lilla taevas õhtul on haruldane vaatepilt. lilla taevas õhtul on haruldane vaatepilt. Фиолетовое небо вечером – редкое зрелище. ma ostsin lilla küünla. ma ostsin lilla küünla. Я купила фиолетовую свечу. lilla kotid täis lavendlit lõhnas hästi. lilla kotitäis lavendlit lõhnas hästi. Мешочек фиолетовой лаванды приятно пах. ta kingis mulle lilla vihiku. ta kinkis mulle lilla vihiku. Он подарил мне фиолетовую тетрадь. Учим эстонский по плейлистам. Ссылки на уроки и тренажеры в описании. Напиши в комментариях свои варианты предложений с цветами.